Tuni-in Chin Service pan Zomi Tedim pau tawh kingai thei ta hi. Tu-in Lungdamna Lai Siangtho simna ngai ni. Lungdamna Lai Siangtho, Mate a lian 23, a neu 1 pan 12 ciang. Tua khit ciangin mihonpite le a nungzuite kiangah Jesu in, Pharisai-te le Lai Siangtho siamte in Moses tawkhom tungah a tu uh hi. Tua ahih manin amau hong hilh khempeuh sem unla, na zui un. Ahi zongin amaute gamtat bangin na gamta kei un. Bang hang hiam cih leh amaute in a hilh bangun a gamta kei uh hi. Amaute in van gik pipi lomhenin mite liangko ah a suan uh hi. Ahi zongin tuate khin nadingin a khutme nangawn uh a tangsak nuam kei uh hi. Amaute gamtatna khempeuh mite mai-ah a kilatna dingin a hih uh hi. Bang hang hiam cih leh amaute in a taltang tunga a suan a Lai Siangtho munte uh liansakin, a thungetna puante uh a mongtep a sausak uh hi. Pawikhamna sunga uliante tutna ah tu nuam uh a, kikhopna innpite ah tutna thupi pente ah a tu nuam uh hi. Vanzuakna munte ah zahtakna tawh hopih ding le Rabbi ci-a mite sap ding a ut uh hi. Ahi zongin note in Rabbi hong kicih ding na ut kei un. Bang hang hiam cih leh note in sia khat bek na nei uh hi. Note khempeuh unau khat na hi uh hi. Leitungah kuamah Pa na ci kei un. Bang hang hiam cih leh vantunga om Pa khat bek in note Pa ahi hi. Note sia hong kicih ding ut kei un. Bang hang hiam cih leh Khristu khat bek in note sia ahi hi. Note lakah a lian pen in note nasem ahi ding hi. Amau le amau a kitawisangte kiniamsak dinga, amau le amau a kiniamsakte kitawisang ding hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen. Tu-in ah Pasian thu tangkona ngai ni. Jesu Khristu sungah a zahtakhuai le kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni-a i zak Lungdamna Lai Siangtho in Mate a lian 23, a neu 1 pan 12 sung ahi hi. Tua sungah bang thu kiza hiam cih leh Topa Jesu in ah Pharisee-te le Sadducee-te le a diakdiakin biakna lamah thuneite i vaipuak Pasian piak ahihnate theisakin, ahi hangin amaute in ah a thuhilhnate le a gamtatnate kituak lohnate thei ahih manin a nungzuite le mipite tungah amaute in ah Moses tokhom tungah tu in ah thuhilh ahih manin amau thute ngai unla zui un. Ahi hangin ah a gamtatnate na zui kei un ci-in ah Topa Jesu in ah thu na hilh hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in ah i Lai Siangtho sung i et tak ciangin amah in ah mawhnei mite tungah hehpihna nei-in, mawhnei mite thudon mahmah hi hangin ah mawhna nam khat tawh kisai in ah Topa Jesu in ah nasia takin le khauh takin ah thu na pia hi. Tua mawhna nam khat in bang hiam cih leh amau le amau a kimansak, amau le amau a kitheisak tua mawhna pen nasia takin ah na na tai hi, na na gen, na na mawhsak hi. Bang hiam cih leh a dang mawhnate mawhnei mi khat in ah a bawl tak ciangin Amah le amah kithei in, a khial lam kitheih tak ciangin amah kisik kik in, mawhmaina kisap lam, Pasian kiang zuat kik lam thei in ah, Pasian kiangah zuat kik theih nading tua mawhnate in ah lam hoih, hun hoih hun phate ngahsak kik thei hi. Ahi hangin ah amau le amau a kihisak, a kimansak, a kitheisak tua bang mawhna in ah a tawntung in ah amau le amau kimansak den ahih manin, amau le amau khialh lam kithei kha loin Pasian tawh gamla semsem ahih manin Topa Jesu in ah tua bang mawhnate tawh kisai in ah nasia takin ah tuni nungzuite ahi zongin, mihonpite zongin ah tu-in ah eite kiangah hong theisak hi. Tuni a i zak lungdamna Lai Siangtho a tawpna lamah Topa Jesu bang na gen hiam? Mate lian 23 a neu 12na ah, amau le amau a kitawisangte kiniamkhiat ding a, amau le amau kiniamkhiatte kitawisang ding hi, na ci hi. Tua ahih manin ah thuman thutak, gamtat hoih gamtat pha cih pen i sep zawh sial in ah eite in ah kiletsakna, kiphatsaknate, thungetnate zongin ah, Pasian nasepnate zongin ah i sep zawh tak ciangin eite in ah mite maipha, mite pahtawina ading hi lo zaw in ah, Pasian mai-ah, Pasian lungkimsak, Pasian deihna mah gamtatnate ahih manin Pasian tungah i lungdam thuk thei ding, phawk thei ding thupi zaw hi. Tua ahih manin ah Farisee-te le Laisiangtho siamte in ah, amaute in ah Moses tokhum tungah, thuneihna tokhum tungah tu-in ah Pasian thu le la hilhin, amaute in ah amau nuntakna sungah midangte sangin thungen thei zaw, thukhamte zui zo zaw cih lahna in ah, mipite lakah pai tak ciangin mipite pahtawi ding, mipite phat ding, mipite in ah Rabbi, Rabbi aw ci ding, hopih tangtang ding na deih hi. Lai Siangtho zong zui zo kisa lua ahih manin mipite hong theihpih nadingin ci-in ah, a talte hong a suangin ahi zongin, thungetna puantualte zong sausakin a mungtepte kaisak deduai in ah, mite pahtawi ding, mite piat ding deihna tawh na sem hi. Tuate pen Topa Jesu in ah mipite mai-ah a kilah theih nading bawl ahih manin tua bang gamtatnate hi lo hi. Eite in thungetna pen Pasian tawh ei mimal kizopna ahih manin, i thungetnate, i thungette mite muhpih loh hang, theihpih loh hangin ah, ei tawh Pasian zopna a hoih pen ding hi pen hi. Tua bang thungetnate nei zo phial zongin ah, Pasian nasepnate ah matutna, gualzawhnate nei phial zongin ah, mite mai-ah hun lakna, mite mai kipakna, mite tungah gualtung tuannate hi lo zaw in, Pasian nasep theihna ahih manin eite in ah Pasian tungah lungdam ko-in, nisim nuntaknate Pasian deihna banga nisim phawk ding thupi zaw hi. Farisee-te le Sadducee-te hi leh pen amau i sepzawhna, amau i thukhamte tanzawhna, mipite in ah a pahtawi ding, a phat ding, aw hihte thungen zo ei, hihte antang zo ei, hihte thukham zo ei ci-in ah mipite pahtawi ding lunggulhna tawh a sepnate pen Topa Jesu in sa lo hi. Thukhamte zong amaute in ah a honhon in ah, a henhen in ah, mipite tungah, liangko tungah guanin, suanin, amaute hi leh tuate a khutme nangawn khin dingin ah a nasepnate a ut vet kei hi ci-in ah Topa Jesu in a gen sawnsawn lai hi. Tua ahih manin ah ei Khristian nuntakna sungah eimah i thungetnate zongin, Pasian mimal kizopnate, eimah bangin thupha bawlnate zongin ah, Pasian nasepnate zongin ah, gualzawhnate hi ta leh, gualzo lo a, mipi munah, mi munah gualzawhnate nei kik ta zongin ah, eite in ah lungsim citakna takpi tawh Pasian deihnate i sep den ding thupi hi. Tua ahih manin ah mi siangtho Calcutta panin ah mi siangtho Mother Teresa in bang na gen hiam? Pasian in ah nang Pasian nasepna, gualzawhna bangzah nei hiam, bangzah ta gualzawhna na nei hiam cihte en lo ding a, nangmah nisim nuntakna sungah nuntakna hu tawp dongin na nasepnate ah bangzah takin citak na hiam? Na citaknate sungah bangzah in itna takpi tawh semkhia na hiam cihte bek Topa na gen hi ci-in a gen hi mah bangin, eite Khristian nuntakna sungah zong tuni Topa Jesu kammalte phawkin, eite thungennate, antan thungennate a kipan pumpi kideknate zongin, Pasian nasepnate ah gualzawhnate, taupainate ngah tak ciangin, mite mai-ah lungdam gualte lakah i hisakna, pilsakna hi lo zaw in, kiniamkhiatna tawh Pasian mai-ah i tena na sem zo, i upnate mite mai khuavak bangah lakkhia zo, Pasian deihna bangah i tena nuntakpih zo, ka nu ka pate i zawh nangin piak Topa Pasian in mimal kim ciat thupha hong piaksak ta hen. Amen. Topa in hong itna hong su ning maw, ningzu le khuaizu bang khum. Patna le tawp nei lo agape itna, Alpha le Omega hi. Santuipi kantanpi Kanaan gam tung, vamim le mana mokhiat. Jericho kulh cianpi a kicimsak, suangpi pan tui a pulsak ka um hi. A vanglian Pasian ka um hi. Jesu Topa hi ka um hi. Pa, Tapa, Kha Siangtho, Tothum Pasian khat hi cin ka um hi. Nang le kei mawhnate maisak dingin Calvary singlamteh tung, mulkimhuai si le gelkhua ul bang luang, ka zozo lukun hong si. Sihna pan hong thokik ni thum khit ciang, nungta in tawntung nungta. Bel puansia si bang san in mawhna teng, vuk bangin hong ngosak zo ka um hi. Hong gup tatkhiatna ka um hi. Sihna pan thokik ka um hi. Kumpi tote pa, kong pai kik ding hi ci zong ka um hi. Vangik pua gim mite hong pai meng un, lungnop tawldam pia ding ci. Ki-im cip thusimte kong hilh ding a, khamkhua zong kong lak ding ci. Koici gen koici sak nawn ding ka hiam, gen siam leng van mite bang. Awi siam leng Zion la tawh awi nuam ing, Topa min phat zaw nuam ing ka um hi. A vanglian Pasian ka Tu-in innkuan nuntakzia tawh kisai theihhuai thu tuamtuamte ngai ni. Innkuan nuntakzia cih thulu nuai-ah mi khempeuh lakah kitenna in kithupi sim ta hen cih Hebrew a lian 13 a neu 4-na bulphuh in keimah John Kap in kong pulak nuam hi. I gam le i minam sung ka ngaihsutsut ciangin khanglui kizom thupha taktak a ngah kitawm mahmah dingin ka ngaihsun hi. Pasian mizat mipil milian mihau pawlkhat i om mah a, ahi zongin khang nih gen loh khang khat taktak kikhom zong i tam nai kei hi. I paunak khatah namtom hauh le tuitakhan i cih bangin mailam saupi i tu i tate ading khual loin hauh baih theihna, pilna ngah baih theihna, gelvah pak theihna ding cihte kithupisakin lamdawt bekbek tawn nuam i hih manin khanglui kizom thupha a ngah zo lo hi mawk hi hang cih ka phawk phapha hi. Isaiah lian 44 a neu 3-na ah i muh mah bangin Pasian mahmah lunggulhin a dangtak leitung tawh i kibat nak le i suan i khakte tungah a vangliatna hong pia dinga i tu i tate tungah a thupha hong tung ding hi. Khanggui kizom thupha i ngah theih nading zahin ginna zo nai lo, muanhuai zo nai lo hi zaw hang cih zong ka phawk hi. Pasian zahtaka a thupiaknate a zui tawntung mi i hih ding thupi mahmah hi. Thuhilhkikna lian 12 a neu 3-na ah i mu hi. Khanggui kizom thupha i ngah nadingin mi khempeuh in nupa thu thupi ngaihsut ciat ni. Hebrew a lian 13 a neu 4-na ah Abraham in tapa nih nei hi. A masa pen sila numei Hagar tawh a neih tapa Ishmael hi a, Piancil a lian 16 a neu 12-na ah thupha ngah lo tapa na cici ciat hi. A nihna pen a zi Sarah tawh a neih tapa Isaac hi a, thupha ngah tapa hong hi hi. Piancil a lian 17 a neu 16-na i mu hi. Sila numei tawh a neih a tapa pen leitung ngeina bangin a suak hi a, ahi zongin a zi tawh a neih a tapa pen Pasian thuciamna tawh kizui-in a suak ahi hi. Galati a lian 4 a neu 23-na ah i mu hi. Tua ahih manin tapa hoih, tanu hoih i neih theih nadingin nu ahih kei leh zi tawh kisai pha mahmah hi cih hong kilangkhia hi. Nupa thu thupi ngaihsut ding cih ciangin zi le pasal neihzia le kipi kitenziate thupi ngaihsut ni cih nopna hi. Khualzin gamvahna, sum le pai zonnate panin eima thu tawh i muh zi le tate in thupha ngah zo taktak lo mawk hi. Tua hi a, zi i neih mawkmawk le ta neih mawkmawk Ishmael namte i nei dinga, zi i neih taktak le ta taktak Isaac namte i nei thei pan ding hi. Khanglui kizom thupha i ngah theih nadingin innkuan hoih ahih kei leh nupa hoih kisam masa a, innkuan hoih hong pian nadingin siangtho kitenna kisam hi. Siangtho kitenna i cih ciangin pianthakna, Pasian tungah kingakna, thu um mi hihna, tua a kiteng dingte thu um mi tuaktuak, Pasian tungah a kipia, Pasian tungah a kinga tuaktuak kiteng ding cihna ahi hi. Thuhilhkikna a lian 7 a neu 3 pan 4 ahi zongin, Korintu nihna a lian 6 a neu 14 pan 16-na ahi zongin ah kimu thei hi. A nihna ah paulap bang lo ding, midang tawh minsia ngeisa, nungak tangval dang tawh a kiciamsa cihte hi lo ding hi. Zuthawl ne khin napi-in a khelkik nimnumte hi lo ding. Hih kiten nading vai a lungkim lo kuamah om lo ding. A thumna ah pasal lam le numei lam, nu le pate le thuneite, pawlpi lam siampite, siate, upate thukimpihna laipi neih ding thupi mahmah hi. Kumpi nasep i nget ciang, gamdang i painop ciang zong thukimpihna lai nam thum nam li kisam ahih leh khang kizom thupha i ngah theih nadingin kisam zawkan lai lo ding ahi hiam? A lina ah kimalep lo ding, Pasian mai le mite mai-ah siampipa, thuneipa in nih hi nawn lo, pumkhat hi ta hi a cih mateng lumkhawm lo ding hi. Nupa thak kop khat cih pen company thak khat a kiphuan tawh a kibang ahi hi. Company a hoih leh van le nate a hoih leh a to hong pian mah bangin Lai Siangtho tawh a kituak Pasian company pana kingah nupa i hih masak ding thupi mahmah hi. Hangnawk khat temta dingin sekin suangtah tungah i tattat hangin tua tem in sa at zo lo dinga, singsui zo lo ding hi. Temta ahileh a hoih i neih nadingin suangtah tungah tatzawh thu hi masa loin a sik a hoih nam maw a hoih lo nam cih tungah kinga zaw hi. Piangthak thei mahmah lo, Pasian tawh kinga thei mahmah lo, thu kihilh thei mahmah lo i cihte pen a company a hoih loh man na hi zaw thei gige hi. Thupha tampi ngahin hong kizop paisuak theih nadingin a mi mahmah, mi thupi, Pasian a zahtak mi ahih ding thupi pen hi. Ruth in a tengnu Naomi zuih cihtakin zui-in a tawpna ah mihaupa Boaz tawh kitengsak hi. Amau nupa sung panin hong piangte Boaz ta Obed, Obed ta Jesse, Jesse ta kumpi David ahi hi. Ruth a lian 2 a neu 17na sungah i mu thei hi. Ruth pen a nah loh pek sa ing. Abraham suan David, David suan Jesu Khristu ahi hi. Mate a lian 1 a neu 1na ah David pen Ruth thumanna gah ahi hi. Isaac pen mihau mahmah khat hi a, a deih peuh a ngah thei ding hi napi-in a pa'n a nasempa uh zongsakin Rebekah tawh kiteng hi. Amah pen a zi suak hi. Amah in tua nu it hi, ci ziau lel hi. Piancil a lian 24 a neu 67na ah kimu hi. Ei thu tawh i neih zi le tate pen nangphan siam, siksek siam, sabet siam cih ciang khawng hong hi bek dinga, Pasian deihna tawh kituaka i neih zi le i suan i khakte sung panin Pasian mizat, mipil, milian, mihau hong piangkhia ding hi. Khanggui kizom thupha i ngah theih nadingin a kimu thei van le nate thupi masa lo, tahoih Isaac nam i neih theih ding thupi hi. Tahoih i neih theih nadingin nuhoih Sarah, Ruth nam i neih ding kisam a, nuhoih ahih kei leh zihoih i neih theih nadingin Lai Siangtho tawh kituakin siangtho kitenna i neih ding thupi penpen hi. A siangtho innkuan kitenna a nei thei dingin, a siangtho innkuan i suah theih nadingin i biak Topa Pasian in mimal kim ciat tungah thupha hong pia ta hen. Topa nong itna lian lua sang, aw nei kei lel nong it manin, mulkim huai pen gim nong thuakna, lingkuan lukhu pi nong khu a, tum le tau kawm singkhuang nong pua, ka kha nuntak tawntung nading, kei tang ding singtung nong si hi. Mawhman a si ding kei hi zaw ing, ling lukhu khu ding kei hi zaw ing, singkhuampi pua ding kei hi zaw veng. Hi zong Topa'n kei nong it luat man, na sisan tawh kei nong tan zo. Aw a lamdang sisan manpha, tangthu pha la in sa sa ning. A liamsa hun ka nuntakna, lakik nuam zong hi thei nawn lo. Ka hun hoih teng nei khin ding ta, ka nei lai hunte hong pia ning. Santak lo zong in hong zang in, ka nuntakna sun ni tum man, nong gupna thu gengen nuam ing. Mawhman a si ding kei hi zaw ing, ling lukhu khu ding kei hi zaw ing, singkhuampi pua ding kei hi zaw veng. tangthuatman, na sisan tawh kei nong tan zo. Aw a lamdang sisan manpha, tangthupha la in saksa ning. Ka khangno zai thahatnate, sa bang tatkhialhna tam mah leh, itna sisan tawh nong sawpsiang, lawm lopi mah ding nong tangsak, na hoihna puanpi tawh nong tuam, nong itna thu gengen nuam ing, zaila in ka sasa nuam hi. Mawhman a si ding kei hi zaw ing, ling lukhu khu ding kei hi zaw ing, singkhuampi pua ding kei hi zaw veng. Hi zong Topa'n kei nong it luat man, na sisan tawh kei nong tan zo. Aw a lamdang sisan manpha, tangthupha la in sasa ning. Mawhman a si ding kei hi zaw ing, ling lukhu khu ding kei hi zaw ing, singkhuampi pua ding kei hi zaw veng. Hi zong Topa'n kei nong it luat man, na sisan tawh kei nong tan zo. Aw a lamdang sisan manpha, tangthupha la in sasa ning. RVA Chin Service panin Zomi Tedim aw tawh lungdam thu tangkona kiman ta hi. A za a ngai nu le pa, u le naute aw, Topa'n note tungah thupha namkim hong pia ciat ta hen. Mangpha.